Ma barzhonegoù sakr ha disprizet. Roger Duval, Genver, 96. On va baisser d'un cran dans la qualité maintenant, c'est moi qui vais lire donc mes propres poèmes. Tant pis pour vous. C'est bien aussi ce fameux, fameux recueil qui est paru aux éditions Boitaire, que tu connais peut-être. Bord an oabl, bord an oabl, penaos kregiñ 'barzh, penaos krapat a-benn chom em sav. Kempouez un eilenn pad, meskan an anaoudegezh ma breudeur eonet, E glas ar c'houmoul, e skrijadur al lagad, e kridienn an heol, e skañver an aezhenn, lec'h e red an den kavout harp. Le bord du ciel. Le bord du ciel, comment s'y accrocher, y grimper et s'y tenir, debout, en équilibre pour une seconde, dans le champ de reconnaissance des oiseaux, salut fraternel, dans le bleu des nuages, dans la vibration de l'œil, dans le frisson du soleil, dans la légèreté de l'air où on doit prendre appui.